A land bridge connects the Andaman Sea and the Gulf of Thailand, facilitating logistics between Ranong and Chumphon. How will it change the face of the Malay Peninsula? This is what we are looking at for this project. When it's transferred to the new generation, they do not stop. Instead, they follow the flow of change by utilizing various communication devices and methods to emphasize the Malay identity. Soft power is different from the old-style hard power of taking control. It would rather show local identity and way of thinking to the world in order to have them memorize and value the locals' unique traits. Sometimes these people we have met just start with doing something they love and then develop a very deep connection towards it. They have revived the lost values while awakening the trend of creating local values and identities. So soft power does not originate from conflict or seizure of power. It must be cultivated by love and effort. It will gradually infiltrate one's heart and convince them to be fascinated by its virtue. Soft power in the hands of the new generation. Old things remain, and new things are waiting for an opportunity to join. The combination of old and new Malay cultures, whether materialistically between old and new items, or spiritually between people of old and new generations. The soft power of the Malay culture is gradually creating phenomena through communications in the online world. Sebab sini dia air dok kering be. Ya panggil air apa hutan dok kering ah, hutan gelap gitu be. Ingat dok masa kita mari cari wah klubi dulu sini ke dok. Memang banyak sungguh. Jadi kita nak pergi ambil nak kita hei kelimat dalam ni ah, dalam hutan ni ah. Pada kita masuk ke dalam be. Ya. For Muhammad Adunan, there are so many places he wants to visit during his youth. He has stepped towards nature and gotten to know the local people. The Yawi language he knows makes it easy for him to learn Bahasa Malayu. He tells his stories and talks to many people on his social media, both in Thai and Malay, while gaining followers who want to go on virtual adventures with him.
Nan's most outstanding characteristics are his youthful and energetic personality, his friendliness, and the way he gets along with people so easily. He guides people to places that are very difficult to know. Especially for our Malaysian neighbors, many scenes and episodes have an atmosphere that can never be seen in Malaysia. Even Thai people can never imagine that there is such a beautiful and simple nature for us to see. ผมก็ใช้มือถือเครื่องเดียวอย่างเงี้ยครับมือถือแล้วก็ที่เหลือก็คือคอนเทนต์ล้วนๆซึ่งพอมาเชื่อมโยงกับคอนเทนต์ที่เราทำเพจผมเป็นนักเดินเท้าใช่ไหมครับนักเดินเท้าอย่างเงี้ยที่จริงก็เพราะอะไรเพราะว่าผมชอบเข้าในชุมชนอะไรเงี้ยผมโดยใช้เท้าที่เรามีใช่ไหมครับส่วนมากจะลุยเข้าไปข้างในกับชุมชนอะไรเงี้ยอะไรที่ชุมชนทำอยู่อาชีพบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะนำเสนอให้กับคนข้างนอกรู้ว่าตรงนี้มีอย่างนี้ด้วยก่อนที่จะทำเพจผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วชอบลุยชอบเดินป่าชอบทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ชอบไปมากกว่านั้นก็คือการคุยกับคนพอเข้าไปคุยกับผู้คนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับชุมชนแล้วก็ถามคำถามแล้วก็ดูอาชีพที่เขาทำอยู่ความคิดเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอย่างนี้ครับ The Gaji Jaler, or Nocturne Tao Foot Traveler fan page, was recently opened during the COVID-19 pandemic when people could not go traveling outside. That was when his fans got a chance to learn more about the Malay way of living. In every community or area that Nan visited, he would stay with the locals until they became familiar with him. Consequently, many local people became stars from being in his videos. ก็เลยได้ follower ผู้ติดตามที่เป็นคนมาเลย์ซะมากกว่าในเพจผม 90% นะครับจะเป็นคนมาเลย์หมดเลยสมมุติถ้าผมมารีวิวตรงนี้ใช่ไหมครับรีวิวปลาอะไรอย่างเงี้ยครับปลาดุกปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจาก EP เนี้ยผมก็จะพาไปที่เขาขายปลากันเขาขายปลาแบบตลาดขายปลารวมปลาแบบปลาดุกปลาน้ำจืดอย่างเงี้ยคนมาเลยก็จะตามมายอมปั๊มพาสปอร์ตเข้ามาเพื่อซื้อสินค้าที่อยู่ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถที่จะกระจายรายได้ให้กับชุมชนได้สมมติผมไปร้านค้าหนึ่งอย่างเงี้ยที่ยังไม่มีปักหมุดใน Google Map ผมก็จะสร้างช่องทางในการติดต่อช่องทางในการพาลูกค้ามายังร้านนั้นๆได้ครับอะไรประมาณนี้ซานากายูเพาะบายูNan said that after he published his video, he would return to the community shortly afterwards to inquire and follow up on the results. His stories have turned some lonely, overlooked places into tourist attractions by gaining more development and aiding projects. It's not surprising that Nan has become a young gen loved and adored by the local people. They are willing to help and cooperate with him each and every time he visits. โอเคผมมีน้ำมีห่อแล้วก็มันเพิ่มโอกาสให้กับผมเยอะมากในทางด้านอาชีพอะไรอย่างเงี้ยอีกอย่างเลยก็คือพอเป็นอย่างนี้แล้วเรารู้สึกอุ่นใจไปไหนมาไหนคนก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบแบ่งปันกันอะไรอย่างงี้มีความสุขมาก อิ่มใจครับ Patani had various trading activities. Nowadays, we might no longer see a magnificent crowded community. However, the evidence remaining along the coastline is fragments of porcelain which the patterns represent their origins. We can assume that marine trade turned Patani into the origin and the destination of communication points among people in the Malay Peninsula. Fragments of painted pottery have become a familiar sight for local people. No one cares to make any more use of them. But for some people, they are very unique and special.
Why are there so many fragments left? What about under the sea? There might be many more mysteries waiting for us to be solved. Otherwise, they may bring ordinary things to create a local specialty and building a new identity that can be easily recognized by people. ตอนเด็กๆอะค่ะดาเวลาจะเล่นกระโดดยางทีนึงเนี่ยจะเจอพวกกระเบื้องเครื่องถ้วยชามเนี่ยค่ะเยอะมากจนต้องเอาไปเขี่ยทิ้งเพราะว่าจะเล่นกระโดดยางไม่ได้เลยแบบนี้ค่ะซึ่งพอเราเรียนจบมาเราก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้นนะคะเราก็บอกว่าอันเนี้ยสามารถต่อยอดกับงานที่เราเรียนมาตอนแรกค่ะหนูเป็นไกด์นำเที่ยวใช่ไหมคะหนูก็เลยมองว่าเนี่ยที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะนะคะแต่เราไม่มีรายได้หนูก็เลยเริ่มทำเป็นไอเดียทำของที่ระลึกเพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่มาท่องเที่ยวอะค่ะก็เลยดึงความเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เป็นลายกระเบื้องเครื่องถ้วยชามโบราณนะคะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับคนในชุมชนได้ค่ะก็เลยเป็นลวดลายจากกระเบื้องโบราณเนี่ยค่ะ The Barahom community used to rely on the environment and climate. Even though the next generation no longer expected to inherit their family's career, they still do not leave their hometown. They brought knowledge and creativity to make their community very well known to outsiders. The Barahom Bazaar started by creating a new identity from unique local traditions. They put homemade local food and hard-to-find ingredients on Malaysian-style trays, which attracted tourists to check in. Of course, after having a chance to try authentic food and wear clothes with unique patterns, they are very curious about the origin of these things. Many tourists spend their time going on boats to find the original pattern clothes and the natural sources that provide them with fresh ingredients. Many members of the young generations here have left their hometown and moved to an urban area in order to study and find jobs, since their parents don't want them to depend on unreliable careers. In fact, not all of the members of the young generation here have decided to permanently leave their local community. Some of them prefer to bring knowledge back to use in their hometown instead. Many young people see this opportunity and get together as a crucial force in creating additional useful projects for their local community. พื้นที่นี้มีตำนานมีประวัติศาสตร์มัสยิดกิเซอะไรอยู่ตรงนี้หมดค่ะจะมีตำนานราจากูนิงอะไรอย่างเงี้ยราจาฮีจาเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเจ้าหญิงเป็นอะไรในยุคสมัยของเมืองเก่าก็เลยจับฮีญาบกับความเป็นราจาคือราชินีนางพญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมารวมกันแล้วก็บวกกับวิถีพื้นถิ่นลวดลายบนจานที่ถูกค้นพบในประวัติศาสตร์แล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นลายผ้าบนฮีญาบเราก็เลยรู้สึกว่าฮิญาบเนี่ยคือมงกุฎของผู้หญิงมุสลิมสำหรับที่นี่อะค่ะมันแทบจะไม่ต้องปลุกกระแสอะไรขึ้นมาเลยมันแค่ทำยังไงดีให้เรามีความเป็นออริจินัลให้ที่มันมีความเป็นยูนิคให้มากที่สุดไม่ว่าแบบคุณจะมีจานออกมาเป็นลายวาดอลังการขนาดไหนชั้นใบตองทำให้มันยังคงอยู่อะค่ะไม่ได้มองว่าจะต้องทำอะไรที่มันหวือหวาหรือแตกต่างแต่ว่าสิ่งที่มองก็คือจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปยังไงดีให้มันกว้างให้มากที่สุดนั่นคือต้องเข้าสู่กระบวนการของแพลตฟอร์มโซเชียลคงเป็นการครีเอทีฟคอนเทนต์ที่แทบจะไม่ต้องใช้ความแปลกใหม่อะไรเลยแต่แค่นำเสนอความเป็นพื้นถิ่นที่ทำให้เขาเห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์ Nasi Ladar Kampong, which is a traditional homemade style food that's put on a tray, is actually an old recipe that has been passed down from grandmothers. It's a food made with sincerity and simple techniques. Banana leaves are used for serving food. Vegetables can be easily found along the fences surrounding their houses. They use these ingredients to cook tom yum and curry in their homes. Synthetic ingredients are hardly found. A secret recipe that has long been their selling point is the Patani sweet salt. Everybody wants to sample its unique taste, at least once. Only by estimating the amount of usage by their fingertips
Without using any measurement tools, the sweet salt will leave a pleasant taste on the tongue. It can be seen from the cooks who serve with confidence and the customers who consume with joy. The cook tells us that the sweet salt provides a perfect level of saltiness. The sweetness complements the food by creating a mellow and rich flavor. ซึ่งเมนูของเราเนี่ยเราจะใช้วัตถุดิบที่อยู่ในพื้นที่เมนูของเรานะคะเราจะไม่ใช้ผงชูรสในการปรุงอาหารแต่เราใช้เกลือหวานปัตตานีซึ่งเป็นเกลือที่ขึ้นชื่อในจังหวัดปัตตานีอยู่แล้วอะค่ะเกลือของที่อื่นจะมีรสชาติเค็มกว่าที่นี่ค่ะและซึ่งเกลือของที่นี่เนี่ยเป็นเกลือที่มีรสชาติกลมกล่อมมากอะค่ะจะไม่เค็มมากอะค่ะแต่เวลาเราปรุงอาหารเนี่ยค่ะใช้ทดแทนน้ำตาลได้เลยค่ะเกลือหวานนี่เวลาหายากไม่ยากแต่ว่ารสชาติมันอร่อยกรอบมาอร่อยคนตามปฏิก็รู้จักหมดเลยกันเกลือนี้มาจากปัตตานีเวลาเราไม่บอกเขาบอกเอ้ยเกลือนี้กูกินแล้วโอ้ยข้าวปัตตานีนี่ไม่ใช่เกลือกรุงเทพนี่ไม่ใช่เกลือบ้านนอกนี่ก็รู้ลุงเองไม่มีเกลือหวานกินแล้วลุงจะทำไงต้องซื้อต้องซื้อแกงกรุงเทพมากินนะ Beiji, or uncle, laughs when talking about his past experiences. His eyes hide the hopelessness of being unable to make an income from his former flourishing career. He knows what he is doing now is only to prolong time. He just wants to see the Patani sweet salt last longer, at least during his lifetime. This is a gathering of people who love recreational and entertainment activities. Of course, the popular culture of each era changes over time, so Malay culture needs to go with the flow of change. How can we not leave the Malay traits obsolete and old-fashioned? Of course, by making them modern. This entails gathering people and creating activities that make the Malay culture popular once again. The Looker is a group of people who invent many cool activities by using Malay traits. They know how to convince and spice up the activities and make people like them. They have a gentle method of inviting people of both old and new generations to get connected through the adaptation of the traditional Malay lifestyle. อยากทำกิจกรรมที่ป๊อปแค่เราทำให้มันมีความเป็นตัวตนแฝงอยู่ในสิ่งเหล่านั้นสร้างมันให้มันเป็นคาแรคเตอร์ของเราเป็นกิจกรรมในแบบของเราแบบคนมาลายูเนี่ยมันก็จะเป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่ไปเลยยกตัวอย่างผมจัดงานโกปีแอนด์อีโก้แคมป์แต่ก่อนคนอยู่ร้านน้ำชานะกินชาร้านทั่วไปแต่ตอนนี้คนเสพความสุนทรีย์ละทุกคนจะไปตั้งแคมป์มีอุปกรณ์แคมป์ถามว่าไอ้แคมป์เหล่านี้เองก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าอะไรในภาษามลายูเขาเรียกว่าแกลอคนมลายูเมื่อเฉลิมฉลองเกิดมีวันสเปเชียลวันพิเศษอะไรเนี่ยเขาก็จะนัดกันมามิทติ้งมาแฮงเอาท์กันเขาจะเรียกว่าแกลอก็จะใช้พื้นที่ธรรมชาติริมน้ำตกริมคลองริมหาดตั้งแคมปิ้งกันแต่คำว่าแคมปิ้งมันมาใหม่มันมาพร้อมกับอะไรอิเซอรี่อุปกรณ์ซึ่งคนมาลายูปรับตัวได้ง่ายมากกับวัฒนธรรมนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกเลย And Nas expects that all gatherings will create a love for oneself and others. They may help communicate life stories through performing activities. For example, a short film tells stories the creators want to convey. It's a good opportunity to present some aspects of their lives, such as showing the beautiful scenery in their local community. In the beauty we behold, there are scenes of life that exist in harmony with the delightful aspect of nature. ยังไงถ้าเราดึงความเป็นตัวเองได้ไม่มีทางที่จะไปซ้ำคนอื่นเพราะนี่คือคอนเทนต์ที่มันเกิดจากในพื้นที่จริงๆ
มันก็จะเป็นความเป็นตัวเองที่มันสื่อสารได้ ไม่ใช่แค่หนังเนาะพวกงานศิลปะงานหัตถกรรม งานคราฟต์ทั้งหลายดนตรีเช่นเดียวกันภาษาเราร้องภาษาแบบมลายูปัตตานีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับมาเลเซียนะมันก็ไม่เหมือนกับอินโดนีเซียแม้แต่เนื้อหาก็ไม่เหมือนทั้งนี้เราจะกล้าหลุดออกจากกรอบนั้นหรือเปล่าที่จะทำมันเป็นข้อท้าทายฮะ A child's potential is not limited to their imagination. Their skills can also be trained and enhanced. This group of children comes from families with different assets, but they are determined to do the same thing. Pong Li Pair is the local name of Joey Palm. This is a group of a youth movement that creates activities and learning spaces for all of their family members. The martial art of Silat is the medium of their activities. We are Pong Li Pair. Their teacher, Mohammed Safre, believes that children will learn to understand and help each other to reach the same goal by doing group activities. Children are born with different gifts. Some are good at communications, others take beautiful photographs, and some others play an important part backstage. No matter what role they have, the experience of presenting their hometown's Malay identity will assist them in adapting and accepting different opinions and making use of each one's talent in a joint project. ในกิจกรรมก็คือไปถ่ายทำในพื้นที่ของสุไหงปาดีไปเสนอว่าสุไหงปาดีมีอะไรดีบ้างแบบมาชมวิวบรรยากาศของสุไหงปาดีเช้าๆด้วยแล้วก็แนะนำสถานที่ต่างๆของสุไหงปาดีด้วยครับ ที่นี่นะคะก็คือโรงหนังเก่านั่นเองนะคะโดยที่พวกไอมานะคะก็คือโรงหนังเก่าอายุ 97 ปีนะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ With the youth group Pong Li Pair from Sungai Padi, these children have grown up during the peak of the southern Thailand's insurgency. Surprisingly, they still possess positive views and the hope for peace in their hometown. They see well beyond the violence in the land, which is recognized by society as a dangerous red zone. ก็คือถ้าสมมุติว่ามาในช่วงเช้าๆที่ตลาดเช้าใช่ไหมคะก็จะมีเป็นได้ยินเสียงอาซานค่ะเสียงอาซานก็คือตัวแทนของชาวมุสลิมใช่ไหมคะแล้วก็จากนั้นไม่นานนะคะจะมีพระออกมาบิณฑบาตค่ะก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวพุทธแล้วก็ในเทศกาลต่างๆนะคะก็จะมีชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมอยู่ด้วยค่ะที่นี่ก็คือแหล่งรวมพหุวัฒนธรรมค่ะใช่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติสุขโดยไม่มีอะไรมากีดกั้นความหลากหลายของพวกเราค่ะ Building and introducing the Malay identity isn't an easy task if we still cannot accept differences. The Malay identity hasn't emerged within just a few moments. Instead, it's been accumulated through value, existence, diversity, and other dimensions. We have to learn together. How can we cohabitate? What is the representation of our shared local identity? When the identity is created, we have to further communicate with outsiders based on a common goal, to make the Malay identity known and essential by using soft power coming from people of all generations.